Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, teuntang beugal kali nyoe lôn peugah haba, teupaksa lôn peugah haba lom bak TikTok. Jadi, terlepas dari beugal nyan di Aceh, khususnya di Banda Aceh, hoax atau enggak, tapi kana keujadian beuklam aléh di Bireuen atau Lhokseumawe, lôn hana that lôn baca, seorang gadis nyang jaroe jih tek-tek, icok cincin, beugal oleh pelaku nyang beugal. Terlepas dari nyan, menurut lôn, beugal nyan sebuah kejahatan yang sangat khusus. Pakon? Melibatkan anak-anak. Nyan beugal rata-rata mandum aneuk miet di bawah umur. Mereka kelakuannya lebih dari iblis. Ka dicok harta gob, pakon ipoh lom. Ya kan? Yang kedua, nyan sebuah bentuk penghinaan bagi ureuëng Aceh. Pakon lôn peugah beugal nyan menghina that ureuëng Aceh? Karena selama nyoe, ureuëng nyang jak u Banda Aceh atau jak u Aceh, jak pelaku nyang kon-kon, pike lhée goe lé, barô dijeuet jak u Aceh. Nyan aneuk miet haram jadah nyan hana tatusoe ma soe, yah soe, ka dijak keunoe u Aceh ditantang ureuëng Aceh. Deungon dipancing deungon peulakuan awaknyan dipoh ureuëng Aceh, dipoh sigoe ureuëng leumah, aneuk-aneuk Aceh, ureuëng-ureuëng inong Aceh. Awak droen, khusus jih nyoe himbauan keu awak-awak GAM nyang biasa na di gunong, ka jeuet tron. Ka jeuet neutron neumita awak-awak agam paléh nyan, ha, karena pakon na indikasi awaknyan ka dipakat aneuk-aneuk Aceh untuk ikut bergabung melakukan aksi kejahatan nyan. Neubayangkan singoh aneuk droen, aneuk keumuen droen, adék droen, digabong ngon awaknyan, dipeulaku nyan kiban. Jadi nyoe ban muncul, nyan mantong uji coba lôn rasa lé awaknyan. Jici geuban ureuëng Aceh. Hana payah neubi watée keu awaknyan neumita, khusus awak GAM neumita awak droen, neumita pat diduek, neutarek lunyueng, neutampa-tampa meulhée goe, meukeumong ming lhée goe, neupinah keudeh u udeh u krueng, meunyoe han neujok keudeh bak polsek. Bah di poles-poles cit di polsek. Han disayang-sayang, kon dikeucut-keucut, abéh cit neujumoh di tinju-tinju. Neujok keudeh, dipulang bak ma keudeh. Bék kacok-kacok Aceh ngon buet-buet bangai bit na aneuk-aneuk paléh jak keunoe. Ka jeuet neumita. Nyoe khusus himbauan dari mak-mak lôn, dari mak-mak Aceh maksud lôn, nyoe teungoh emosi that bak tadeungoe beurita nyoe. Terlepas dari hoaks, tapi nyan keunan keujadian nyan di luwa Banda Aceh. Dua uroe teuk kadang troh u Banda Aceh. Tulông awak droen nyang meurasa awak droen awak GAM, nyang meurasa awak droen awak peujuang, neulindungi bansa droen, neulindungi ureuëng-ureuëng leumah di dalam nanggroe droen. Bék dijak aneuk manyak beuteng jak cok lueng-lueng masjid jak peubloe keunoe jak poh ureuëng inong Aceh. Ka jeuet neumita, neumita, neupulangkan, neupeureulée keuban dipeugét jih keu ureuëng binan peugét. Ikoh jaroe, bayeue jaroe. Ikoh takue, bayeue ngon takue. Teubiet darah bak utak, peuteubiet darah jih bak utak. Nyan huköm Islam. Ka jeuet neupeuduek. Meunyoe aparat jeuet tajak kerjasama, kerjasama ngon aparat. Meunyoe han jeuet, hana tindakan tegas dari aparat, ka jeuet cok huköm rimba ju. Demikian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.